бүтэний бастар зорлоо байхгүй. Камерага гамш хайш хайхтаа өгсөн. Кисиш бойос зүгэн кан шалгэттэн ахын хусомсгүй дүсэн. Агам сав хуш бидр ахын иш мен бир батал. Сан микрофон ишири дауслары ашастыр мыя. Камерага гамш тойгуп туасын. Тоштага тойгу. Жан кайсы амасыр. Мамамыз кайда? Мамамыз Гүнөргүл анамыз кайда? Гүнөргүл апамыз кайда? Гүнөргүл апай. Гүнөргүл тати. А кисик шо жан? Бас деген Клеопатрасыз го да? Жан, мыши экеуиз араласасыздар ба жалпы? Жанам экеуиде күчтү топ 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 күчтү экен. Неге шапа алмаймыз кырмет агайда шапа сурап алып топ топ айтат. Я. Ага тойуп турасың. Рахмет. Енді бір сұрақ қойын, бір сұрақ. Қыз кімнің қызы? Менің қызым. Менің қызым. Күйеу бала кімдікі? Менікі. Осы араласасыздар ма жалпы менікі біздікі деген әңгіме бар ма? Енді құдалар кімдікі ал? Құдалар біздікі. Иә, халықта? Менікі. Сіз Максвел жыныңызге жүр ғой деп походу иә бая бірдеңе дұрыс демей жүр ма әлде көруге тамашып отыр ма деймін әдірі ма әйтеуір негізі мен оны сұрап жатқан себебі мына тойдың жақсы өтуі тамадағы байланысты емес маған өмір құлаңиясы шықты артынан тағы бір биші ол ешкімге байланысты емес екеулеріңіз пока күлмей халықтың назарын таппайынша той жақсы өтпейді сіз билеп жүріп күшті болып жүрмесеңіздер халық нашар отыр сондықтан да екеулеріңізді ортаға шақырайын бір әдемілеп жүріңіздер келістік қой настроениемен жүріңіздер қыздар украинаға кетіп жатқан жоқ қой тұрмысқа кетіп жатыр ғой сирияға кетіп жатқан жоқ екеуі анау жерге екеулеріңіз шақырамын бір әдемілеп жүріңіздер иә ойбай аға бастықсыз ғой неғып сіздің алдыңа әйелінің артында жүрсіз екеуіңіз қайда кеттіңіздер сосын далаға шығып кетсеңіздерші тойдың бір ақ мына жерге келсеңіздерші екеулеріңізді ана екеуі күшті бір кофе с молоком болып келген мына жақта болды ал енді қарындар мен мысалар жақсылап тұрып айқырап шулап қояды папамызды мамамды шақырайық та екеуміз жеке орай әйтеуір сен ана жерде отырдым екі тілекті ішіп түсіп кетті шынын айтсам бір қошеметпен қарсы алайық біз айдай сұлу көрікті қыздың осы уақытқа дейін қанатқа қақтырмай тұмсықтыға шоқтырмай қатарынан қалдырмай біздің қыз бақытты болсын деп керемет ресторан тұншы салатқан тәбәрәк ағамыздың Өнергүл анамызды шақырамыз бір қошемет ұрайық той иелері музыка жібер айдай шуби өнерпаз, өнерлі. Олдың атын жақсылық па?
Олдыңа жақсылықта жақсы жігіт, жақсылық жомарт адам. Қыздың аты қалай? Ақмарал алтын, ақ бейілді, абыройлы, афинист деген сияқты сөздер айтамыз. Ең құлаған сөзге бір-бір подарок береміз. Келістік қой? Келістік па? Келістік. Үйде кім еркек? Мен еркек. Максимен айтады, мен еркекпін. Мен еркек. Мен шешем бе? Мен шешем. Шешем емес, шешемге боқтамаңыз. Мен шешем өзі. Я қолыңыз дүрдіретіп отырсыз. Спокойно дұрсыншы, мен сіздің намысыңыз қорғап отырмын. Сұрақ, табарай ағамыз қалмайды. Да, кеттік ау. Кетті. Менің сөзім қайталамаңыз, оның ішінде айтты. Қалай? Табысты. Тұп-тұп, тапқыр. Тәрбиені. Қалай? Немей бас дейді? Тақыр бас дейді. Осы тақыр бас пен қоямыз ау. Тамаша. Иисус, Иисус, дуэзом, да? Конечно, мандай. Едерай. Аша, толык, нищу тыры, патыр вас, толык айты. Сыры емес айтыр, сенізді, нищу тыры, айтыр, нищу тыры. Алай, талан баз дейт. Ты. Тапты, таланды, бұрсайдас, ты. Қалай, Иисус? Тапты, башин. Кет. Не сами. Оза. Кай. Пыч. Шима. Скоро она стол. Жама найдет. Как и вас таким весом. Тузунда. Тубрис чтится. Терминатор для бахта по мистера. Туман. Палай. Твой не есть, ты пойдем брюк. Альхамдуля, бердеги, где давай. Аға, ең ұнаған сөзге бір подарок берейік. Әкел, әкел, әкесе. Ең ұнаған сөзге қайсы сөз? Бір адамға подарок береміз, аға. Қанешіне береміз. Сосын бар, ба, бүкіл той мажақта отыр, мәстол не, ауыз ашаға келесі тол ма, неме? Өз өзі бір-бірінің арасында әлі жаға. Қалай? Тоқыр басқа дес. Тақыр басты еші арлай, өзіңізді жетістіктеп танытырсыз осынан. Бұлай, ондай деп өлген кезде төбелес күшке бересі ма? Екеуінде немере. Оның екеуінде емес, мына екеуін біреуіне біреу. Жоқ, оғой ағам ондай болмайды ғой. Мейма тақыр бас, мейма төбелес кіші екеуін біреу. Қандайсыз тақыр бас ма? Тақыр бас. Тақыр бас деген кім ал? Келіңіз, қызға келіңіз. Өсекше емес сұрым? Өжет, өнеген.
өнөөсөө сүүсөс хус болдгоо нагсанд жаасан талбаас ийм төрөлс шиг юм байна. Үнээр үнээ гэлмэ? Яа үнээ. Үнээ гэлээд кмайт сүүд майтхан кино шуудра. Спасибо. А, так и на него уже урод, ну, блин. Труспа, пожалуйста.